Aro thanani porjonto a lama twi jogyo wngliya. Othocho chwng tabuk birat lama twi guri ma phaio. A lamano dakti dakti khlai rinani. Aboni pore Purbo Colony, je Ponchaboti ganani Purbo Colony to Sorot Chaudhary, Sorot Chaudhary Notun Bazar jora je lama tongmani, abo bo emon obostha wngkha, ekdom borok himnani moto upojukto wngliya. Hingkhe amo hai khlaino nini Dagiabarini Khengra ang theng saka, abo to CPW ni road, Gojoni simi Khengra, agi duita bridge tongo, DM no tubkha, tarpor superintendent engineer tubkha, kakhlai thangkha, water resource no tubkha, RD department ni borok rok phaikha, borok tak porjonto kunu ekta ek bosor lai thangkha, tak porjonto ekta it klaiya, aro bo chini borok belai kheno khub. Sonai Bazar aro je motor stand tongmani, abono tabuk ekta wngkha choli tongo kaisa diversion scheme switch gate. A switch gate o thangnani a lama rok bo haino kwbangma gari gura thangmani karone abo bo lama thik moto wngliya. Dagiabari bazar ni simi Ramshankar Jumia, abo agi Pradhan Mantri NBCC ni tongmani, tabuk PW ni yapharjakha, abo thik wngliya. Dagiabari ni simi Sundurtila, Dagiabari ni simi Sundurtila baya Katasora, a lama rok bo amtwi obostha wng tongo. Hingkhe total area o je lama rok ni obostha wng tongkha, o lama jodi immediately jodi khlaiya khai, chwng bwskangni o mas ni hoito paithak dige chwng achuklaijak, wngya khai bwskangni October ni puila no chwng oro salnwi ni chwng lama oro chwng kasunai. Sudu obo simiya, obo kasunani uklok onekta teibo tongo. Elaka o kwbangma twi ni machine kai tonikha, current ni connection khlaijakya, wngya khaiba aro contractor rok bongni khamkheli ni karone kuno jaga pipe rijakkha, kuno je poriman pipe rinani kok tongmani pipe rijakliya, othocho tabuk twi ni bwswk songkot choli tong. Ei twi rokni songkot tongmani karone chini bororok aswk lunga rokni twisa rokni twi nungwi tabuk elaka o kwbangma elaka o kulum tabuk hospital thangwi norok sai mannai, Chachu PHC thangnai di, oro Hejamara PHC thangnai di, Katlamara PHC o thangnai di, kwbangma borok ojana rok kwbangma rok bai ekdige bothrai wngjak bai o. Opor dige hwnkhe kulum, nogo nogo kulum. Amtwi rok wngmani abo rokno suraha khainani. Tai ei je block, o block ni under tam tam tong agriculture. Agriculture department Hejamara subdivision je agri subdivision o bar bar deputation rwkha. Bar bar deputation rwmani pore bo chwng kwbangma dorkhasto rwo, kwbangma chwng kwbangma scheme ni chwng swi rwo. Je chini a je swi rimani, chwng je sanmani, nini power tiller phang thung, spray machine phang thung, ar khe nadu kuai chara phang thung, nini tamna go, narikra chara phang thung, aro nini fertilizer kwbangma sar rok, abo pura kalu bazaro thangbai je borok nangya, je borok dorkar nangya, aborok khe twlang tongo. O durniti choli tongo kwbangma. Pukur khuriya oino khur hwnwi 1,30,000 amtwi bo proman tongo. Chwng bono bagwi chwng mananiyo agriculture minister chwng aro chithi swinai koyek din bisingo no obono sothik todonto khaiwi oroni officer rok je omo khe durniti khlai tongmani obono sothik toitho khlai bono sasti rina nang thung.